জল দেশ থাকিলে এতদিন Bagai khangke prothom ke lama snamani je lama snamani boro drain ni kuno position khayawoi drain khayawoi no boro lama snamkha amo kaisa minus point SDCL ni thik ase abo thangkha tui lombai kha orobo yango drain kri ni bagai nok roga habai kha hangkangke omon kholewo hangkangke borong no saka drojar rohkha drain khailai kha drain jeta borok tui ni pipe borok jeta tak khano borong ni final nyako o paite emon lama gana wongkha omo jeta lama kurna thangkhani amo phati baikha hingke borokno saka 15 din khatini bai o 15 dino जों borokno saka tui noro kisa ব্যবস্থা খাইরে ফাইদি o pipe hingke supply tui pipe ja khe tui pipe supply tui nungjaknai yango side family ni besi yango tui ma nungya 15 din tongo hingke omoni bagai borokno bar bar ching request khaika norok phai khaifaidi khaifainai ni sawo oroni jeta SDCL ni jeta dipok ni tui ni je rjaknai samungni bo kok simi rei tongo ekdin phano phaya nubu nukjak phaya hingke जों बाध्य tamni bagai ke tui nungya to tongmaya omni bagai tini o jagao जों बाध्य खायै जों o lamaw asukna nangkha karon tui nungya ile जों tongmangla kha 15 din जों opekha bo khaika omni besile जों tai khaimaya omni bagai tini DCM sar kok rekha jonmo joisar bo saka DWS bai nomborok khana khaire sinai ni kok rekha omoni yagulo जों mani khabong ni kokno khana jeti phano porok chingno oro pai thi khai tui renang thungnai जों bongni thaniyo apel khaika borok bo mani kha okokno ro sawa tini okok bo samani pholeno जों bo bongni kokni poteno जों dor sai rekha khana jodi ingyangke taisa kotor babe जों आन्दोलन खाइनाय tini ingkangke जों 10 ta ni simi जों tabuk sak jora koita baji tong 12 ta 14 baji tongo जों asuk jora asuk khata yakari khata bo हमको साधु पारा सिमिंग चंद्र साधु पारा ना काल के नाउ ले